Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Nelitum Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro. Lakha 26 Duarbagori constituency angkang Deithor pen Chokihola adak Thijoklangso BJP government pen kipipon JJM scheme ko-an klemlo lapen koson pensi keklem kapatang pon ma pu aputhak klardak pen kachini kelongji aphan adim aklong pen kahumri dam a-report. To tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen development asai kedeng pon along klardak pen rat aphan angton pen kethan pon alam arju pon ik sinang. Kardom aphrangsi Karbi Anglong News Channel kelang arat pen tame neli correspondent Edwardson Kro ahin pen suri suri nangtumphan kardom pajirlo. Non neli kedo konat ma pulo tangte ladak Deithor ahavar alongsi dolo, Deithor pen Rongmonghat chelengpet atovar alongsi non neli doponlo, ladak kedo nangkok alamthe abang ke lahenlo. La non tovar along ilitum thek ponlongji, tovar pin ningkreng aporsi non la tovar je, PWD atovar along lang bungsaisi lapen pote langroi asonsi kaiketa lidung. Labangso langroi kelidung alamthe abang ke lahenlo. Sorkar pen kipipon adon tin ahum tin along tame ahem ahem along tame lang kipi lapuson avarsai kipipon do. And non kedobom BJP sorkar pen Narendra Modi Prime Minister alangli kamatha adon tin ahum tin tame keduk der arat atum aphan lapusonsi JJM scheme pen lang kipipon do, labangso lang kipipon abang ke kisuman atum ke mesen mota kisuman non ke nelitum kethek pon adim abang ke lapuson helo, tovar along amatsi lang dokoklo, la lang sese lo, alang apipe kipi abang aharnu eder amatsi ingbop dakdak detlo lapen la pipe abang plastic apipe pinang apotsi la-an adin damdedetlo, non henu laplo labangso. Lasi labangso JJM scheme kipipon along contractor atum lapuson kam keklem kesa-oi kedokok pen ajoksi lapuson nangklang nangkoklo. Lapen anparta me labangso keklem kesa-oi contractor atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen ladak Education EM Richard Tokbi atum lapuson kachelang pon avedet ma pusi nelitum matha dam me, athe abang ke kedamtang tame ladak Deithor mini stadium field along BJP atum meeting kedo ahut, labangso meeting kedo ahut tame labangso alam arjudunlo. Labangso keklem kesa-oi mate keklem pameme detlo pulo tangte nelitum sodak pring saiji lapen phate kebeng anji anta me klem ponji pusi ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang tame ningje ponlo, setabe pini an chiklo jon thomphli an do labangso asai nelitum kedeng pon thek ponlonglelang, alang abang ke tovar alongsi pali toisi nelitum pini an ta thek ponlonglang. Lasi lapuson contractor keklem kesa-oi along kelang ponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council Secretary atum kethi keding dung aphan lapen anparta me ladak Karbi Anglong News aphrangsi ke tame chunung riponlo. Hala apipe dina paklang pon. To non abang ke laso alang kodat pensi kevang ma pulote lake tovar lo ho, tovar pen non, tovar akung alongsi non labangso pipe kipi pon non ke labangso pipe kipi abang ke ane hardu ko neli non langkon pon nangtum lang non. Pantong kandu ne lake pipe lo ho, lake pipe lo ile lo ke ladak ke phut isi ta ave jo. Adha phut isi do. Anke la-an apa la kipi pon abang parnu ke ta amatsi labangso pipe ingbop dakdak detlo ke pini an ta labangso kachelang pon ave. Klemtanglo, klemtanglo. Mane aphi kachelang pon melo ma henu, me ma henu ma lapuson kachelang pon ave. Rat atum junlong ma junlongle ma, lapen dolo ma avelo ma nelitum klepedep lapuson contractor atum kachelang pon ave. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum Tuliram Ronghang akhai pen danglok lapen anparta me dak Education EM Richard Tokbi akhai pen danglok lapuson contractor atum lapuson keklem kesa-oi tame kachelangdunji aphansi nelitum Karbi Anglong News channel hoi pen tame nangtum aphan chunung riponlo. Lasi ma. To lasi non ladak arong arat atum do, lasi labangso JJM scheme pen kipi alang ko-an nangtum junlonglo ma lapen junlongle ma labangso aputhak ahok klardak pen kachini aphan arju ponpo. Aphrangsi Karbi Anglong News channel pen tame aphan kardom pajirlo. Lasi la non itum thek ponlong ateng pulote JJM scheme pen lang kipi arong arong do, labangso alang abang non tovar alongsi bidung, laso aputhak neli kachini thai kate. Laso aputhak mane kejunlong ke do ke dolo seta an penire la chiklo jon ta lele la. Alang abang ke. Sitame laso JJM abang mane nangpatangtedetlo. Ke atovar seding la nanglitum damte thek ponlongji, tema atovar seding seding si lang ta lidung do. Lasi ke la contractor no dong keng no ne La sorkar nang sok si ne chinidetlo si nangtum la putin same vang ke methek ponlong so lang aroi abang. De labangso JJM scheme kipitang ko-an aningkan, achipu ma aningkan do ko? Aningkan ke, aningkan avelang, chuning jongsi labangso lang ke bonai la. Te kejun long ke, ne chiklo an ko labangso lang kejun long? Ne kejun long, ne ke chiklo jon bak kedopo. Amat henodak lo. Amat henodak. La henodak pun ta, la contractor atum nangchelang puson ma, nangchelang pon ave ma? Contractor atum nangchelang ke tu theklongle seta la rong asor dong si methang methang si buche bonai bom. Si jun bom so lang si. Accha, la labangso contractor komatsi ano labangso lang pen kebat? Nangchinidun. So contractor abang ke neli ta chinide, seta amen ko pu ne ta neli ta chinide, seta ko pu myong, Ingleng Sangho pu ne ko pu myong dak pu amen thengden neli ta. Te la contractor atum aphan lapuson asai keklem, nangchelangle pu jara aputhak nanglitum ahin pen pilo puji? Itum abang puji abang ke labangso lang abang non male nangmonai prapjin te mixen po pu alam le. Rong asor pen abang ke. Athema kejun pini alang te nelitum arong te siksak hoi. Laso lang jongsi nangchebonai det pulote ison kemesen atovar lo. Ante la non labangso la lang chonghong bom tame, nangkechelang pon ave, contractor atum nangchelang pon ave pute Karbi Anglong Autonomous Council pen dak Education EM Richard Tokbi aphan nanglitum kopilo kachingri pon? Itum abang ke la Richard sir aphan ma chingriji abang ke mane hala a contract klemvek atum aphan abang nangchetoi ram pamonai det, itum abang ke chingridun le he. Accha, nangli men chethai? Neli men abang ke John Ingti. So, papeklo Karbi Anglong News Channel along apor nangchipidun pon. Itum arju pon longlo, ladak arong arat pen tame labangso alang chiklo jon ko-ansi junlong ma, ningkan ko-ansi kejunlong ma, itum arju pon longlo, ningkan, ningkan isi kali, chiklo jon anta nangchipidun pon pon. Kenon labangso hita pila contractor nangchelang pon ave. Lasi, labangso na contractor nangchelang pon ave pute, Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi non dak do lapen apar tame akhai, ane, Doctor Tuliram Ronghang alangli tame lahai asai kedeng ponji aphansi Karbi Anglong News Channel hoi aphan. Sarbura Ingti arong Sanchom kedo atum thurpak pen tovar kacheselam asai kedeng pon. Matijong niphai 27 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Malasi Sarbura Ingti arong Sanchom kedo atum an thurpak pen tovar kacheselam asai kedeng pon. Lasonsi pirthe athak kedo monit atum ke kesungnei ke tovar kave ta isi lo. Jongsi tovar le kave pulote develop ke avelo. Lasi keso ke-un-e pen chenglok business keklem atum anta katikuk dokokpo. Lasonsi Malasi Sarbura Ingti arong Sanchom kedo tovar kave pen ajok kedam kevang kasiksak thetan khangjanglo. Lasi pini ke rong isi thurpak pen tovar kacheselam asai dengpon nangkoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan sitame nanglangdun tha pusi Sarbura Ingti arong Sanchom kedo atum pen choningri pon rinti. Lasi prapjin pen kedam kevang aphan anke tovar nangselampi asonte mesenji puta choningri ponthu. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Tangte akhai neli nanglitum aphan arjulang, labangso atovar lake job card pen tong keklem ma, mate sorkar pen pini akerap pen tong nanglitum labangso atovar non keklemlo? Kali, labang ke nelitum job card lapu ta kali, ba sorkar pen lapuson ta kali. Seta jo nelitum rong pen pu inut banghini chingrumsi, mane kedam atovar anta avedetlo, dam athai ta aveset anlo. Masi chebonai phrui sinang pusi methang jakong pensi nelitum pini klemponlo. Lason athaksi aningkanvang ta pu klemponbomlo, mane dam athai avepin anlo pulo tangte seta non puan ta sorkar pen ba kaprek pen akerap ta non anta avelang. Te nanglitum aphan la election ahut campaign kevang ahut nanglitum aphan kachechak do ma, labangso tovar nangpipo ba pini son kaprek kaprek avarsai nangtum aphan nangpipo pu sok nangkachechak do ma campaign kevang ahut? Campaign kevang ahut abang ke lalo nangchechak abang ke lake phongtin election sitame labang ke nangpipo pu abang ke alam chak kedo. Sitame non anta laso alam chak abang plengpledet asonlo jo, nelitum abang mane tovar abang non puan ta avedetlo. Tangte nanglitum aphan tangte hemso longlo ma ba latrine hem ba me longlo ma ba lang longdunlo ma? Nangtum ba Orunodoi tangho ba pension, old age pension tangho pu nangtum arong angbong kelongdunlo ma? Kelong abang ke lalo mane avepin panta ave, inut banghini lason longlo sitame lapu-an pu aphan ke ahisap kedo mate kipipon kelongpon pu ke ave lapu abang ke. Te non nanglitum kelongdun kopipi longlo non? Kelongtang ason ba kelonglelang? Kelongtang ason abang ke la latrine hem pine abang longlo, longtang apot abang ke he. Lapen inut banghini lason Orunodoi lason kelong tame do ke dolo seta min ahok pen nelitum kenangji abang ke tovar si kenangsot mane dam athai avepin an. Lasi labang le nangpi asonte pusi choningridun. Ante non nanglitum kedo arong ke kopi aronglo nanglitum thanji ma labangso tha? Arong binong abang ke Sarburang Ingti arong. Sitame nelitum abang ke Sanchom si do, amatsi Sarburang Ingti arong sitame nelitum ke atok mane Sanchom pen apotsi tovar abang ke avedetlo. Ante labangso rongsopi pen dak nangtum Sanchom don ko-an do lapen rongsopi pen ko-an akehelo dolo? Kahelo abang ke kilometer 2 bak ta dokok tahai jibon. Rongsopi pen a-Sanchom? Te nanglitum non lapu do Sanchom don ko-an dolo? Ke lapu abang ke kadokave pu rongsopi pen non vangthubomlo amatsi don 90 ma 20 bak ta keplengthupo. Sitame nangtum aphan tovar non puta ave. Avelang. Pen thang kerap ta longlelang. Me lang pu abang ke aphi lo ta la tovar abang le non amat dopo asonte. Lasi choningridun. Lang te nangtum la Karbi Anglong kethe keding mane dak VDC chairman do lapen Sarkoi Rongphar atum aphan lapen EM Richard Tokbi atum aphan, lahai atum aphan nanglitum kopilo kepuji? Kepuji abang ke mane nangpi asonte ma nangrap asonte pusi choningridunlo alanglitum kethe keding atum aphan ta. Mane lapu nelitum Sanchom tame akerap do lapen tovar lahai ho nangpi asonte pusi kachoningridun abang. Ante dak nangtum arongsopi along BLCC komatlo? Alanglitum aphan nanglitum kopilo puji? Morsing Ingti. Tangte alangli nanglitum aphan pine non puta kerapji aphan alangtum vanglo ma? Kevang ke lalo mo pen kethan ason la camping aroi la vangpo. Election aphrang lason vangpo la anchotlo. Non kaprek aphi abang ke lapuson vangvebom. Vangve. Tangte nangli ahin pen kopilo kepudunpo? Neli ahin pen ta lapuson athak lo mo pen lapu alangli kethan ason athak si la ajat ason le longle tame me lang lahai le longle tame la tovar ison abang le nangpipon ta nelitum ning ingsamji. Kedam kevang kakosto ajoine. Teron akur anoksong kedo-an kachingrum rapet thekji aphan pini mei kangnipon. Nilip constituency kaparlo Koilamati ahavar along pini Teron akur angbong kedo-an pen Nilip ahavar along Teron anoksong atum ahavar tin penta chetongponsi Teron anoksong akur kangdang amei kangnipon. Labangso along pen pini amei along kachepahemphupon Promson Teron, Chokihola Vophong Teron arong, lapen thu chunbang Raj Teron, Koilamati Vophong asar arong GB. Pini amei along pen Teron hem isi kachingrum thekji aphan apor arni hotpontanglo. Lasonsi pirthe keplang pen setame Karbi akur angbong son pho nangdolo. Labangso along pen Teron akur atum setame isi kur kangthim binong. Lapotsi Teron atum setame hem isi angbong nat nat kachechinipon seroi thekji aphan lapen anpar setame kachingrum thekji aphan pini meipi kapadoponji aphan setame tirikam amei sengpontang. Lasi pini labangso Teron hem isi angbong kachingrumpon nangkok lake phi phu angthun lapen phutung haihui setame kachilirponji aphan athe non akai lake monit kechan kejar apor. Lasi Teron akur angbong setame isi kachehang haihui keplakvet thekji aphansi labangso amei sikponlo. Pini amei along pen non nangkeleji meipi aphan arni atarik kejongpon lahenlo. Arkoi achiklo 23 lapen 24 ningkan 2024 arnisi jongponlo. meipi aphan pura pini pen arpu haihui sitame chebakpon rentilo. Meipi aphan lake meiphu Mohon Sing Teron, rap meiphu Pholton Teron, chunbang Kolom Sing Teron, rap chunbang Moses Teron, dhinrimbang Raj Teron, pachethang chunbang Darwin Teron lapen ari sangho, fooding IC Biren Teron lapen ari sangho, pandal lapen sound light IC Joseph Teron, Archo Teron, David Teron GB, Vophong Teron Chokihola, water supply IC Sonjoy Teron lapen ari sangho, gate decoration IC Kabidon Teron lapen Dorsing Milik lapen ari sangho, volunteer IC Stephen Teron, lun barim IC Moniram Teron, Teron keplang alun, phurkimo kaparjuponji abang Doctor Dhorom Teron, BD sir. Lasi pini pen labangso ameipi aphan arpu lahai henlo. Lasi labangso along pen akejutsi kachiningri ponthu alam abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an aTeron atum setame, Teron Milik, Teron Kongkat, Teron Langne atum do-an setame labangso birta ketheklong atum anke halabangso arni tarik 23 lapen 24 arni Koilamati ahavar along chetonglong rapetpo lapen chethek chechini ponseroipo pusi pini labangso amei along pen Teron hem isi angbong Karbi Anglong pen angtan kedo-an a-Karbi mate Teron atum aphan an setame mei along pen pangdakponsi phapon pen pachiniponlo. Chokihola pen Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Pini niphai 27, 12, 2023 anerlo apor nelitum dak Nilip anatthu lo, jasemet Teron atum do-an, dak Teron Kongkat dolo, Teron Milik dolo, Teron Langne dolo, chingrumpet pen Teron atum do-an ningkan asek ameipi kapamanponji aphansi nelitum reception committee ingniponlo. Lasi reception committee pejutdet pen nelitum chojun kadokave en-et pen thot rat detlo mate nelitum chepho chero ba Teron asor do-an ba kaprek kaprek atum setame kechiniji aphan nelitum Teron Chingrum Amei mo January mate Arkoi achiklo niphai 28, 29, 23, 24 laso arni along pensi nelitum ingniponpo. Lasi pini nangkethekdunlong atum an, nanglitum kadokave atum ta chesiknon, jasemet Teron atum do-an kechirumpetji pen kechingki kechingvai longji aphan kephaponlo. Lapen mesen me-et pen labangso ajai me kepachun pame thekji aphansi nanglitum kadokave penta Hemphu Arnam aphan nangkardom pen nangcherapdunji aphan choningridunlo. Neli along karjapdun atum an ke dak rong asar atum ta do, lapen Teron asor atum pen mane akesar atum ta dolo, phu aphurun, phu aphurun jo lason akesar atum ta do. Lahelo, lasi mesen me-et pen pachun thekji aphansi nelitum kadokave aphanta birta pachetaklo, lapen choningridunlo, nangkachetongdunji aphan. Pu akaprek akesar atum pine lam methe theni bak ningjeji lang ta do tahai. Pu. Tangte neli nangliphan the lam arjulang. Teron Chingrum, labangso Teron Chingrum lake or Karbi Anglong atok ano, mate la Karbi Anglong pen achar kedo atum aphanta lapuson kephapon do ma nanglitum, ma tangte la Karbi Anglong chotsi nangtum phapon chotlo? Ante dak neli bang kanglo labangso aphuthak ladak pon thanponji ma? Akemang ke Teron do-an lo, all Karbi Anglong pulo, lapen Karbi Anglong pen angtan along kedo, kaprek district along kedo atum an aphanta chephathek pulote nelitum Teron pu akur atum an ke elongvet chingrumpetji aphansi akemang kedo lo. Tangte labangso adim kejongpon ke konatsi laso ameipi aphan kethekpon mate kejongpon labangso adim thanponji ma? Laso ameipi kangniji pu nelitum kejongpon pini ke. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.